Tuzan cu Bible rel usih ti ka duhmi cu Johan 19 nak khi si 23. Johan 19 25 nak in ka rel lai. Oh, sorry, 23 ka rel ko lai, 25 tiang mu. Ralkap nih Jesuh kha vailam i an khenh chih dih in an hnipuan kha an i lak i ralkap pakhat nih pakhat cio ting ding in ṭhen li ah an ṭhen hna. Cun a angki cu hliah ngei lo in tahmi a si i cu zong cu an i lak. Ralkap nih cun hihi cu thlek hlah u sih, camcawh fung tu in zuk u sih tiah an ti i cuticun Cathiang nih kan hnipuan cu an i ṭhen i ka angki caah camcawh fung an zu tiah a timi kha a hung tling. Cuticun ralkap nih cun an tuah. 25 nak Jesuh vailam pawngte ah khan a nu le a nu nau le Klopas nupi Mary le Mary Magdalene kha an dir. Cuka i a nu le a dawtmi a zultu an dir ko kha a vun hmuh hna i a nu cu ka nu khaka ah khan na fapa a um khah tiah a vun ti. A dawtmi a zultu zong cu khaka ah khan na nu a um khah tiah a vun ti ve. Cu caan thawk cun cu zultu nih cun Jesuh nu cu a inn ah a umter. Cun Luk dal riat caang hnihnak Mary Magdalene kong si. An zawtnak le thlarau ṭhalo nih a tuah hna nakin a damtermi hna nih khan an zulh ve. Cu hna cu a chung i thlarau ṭhalo pasarih a chuahpiakmi Mary le Herod zung i bawi a simi Khuza nupi Joanna le Susanna le Jesuh le a zultu hna kha an ngeihmi thil in a rak bawmtu hna nudang tampi kha an si. A thar in Pathian nih kan Cathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla tawi tein ka cam ta lai. Pathian kan tluk tlak lo buin tuzan caan zongah nunnak na kan zuah rih caan min kan in thangṭhat. Bawipa kan nun hi caan tawite a si i kan nun caan tawite chungah kan herh bikmi hi na biathiang a si nain minung hna nih caan tampi a kan in kaltak. Kan cungah na ngaih a chia nain Bawipa kan nih kan nunnak cu nang nih lak na kan sian lo caah rawhral na sian lo caah fapa na kan tlanh i Bawipa cu na kan tlanhnak thawngṭha zong cu nitin te kan lakah na phuan sihmanhsehlaw Bawipa minung nih kan thei kho lo. Tuzan caan zong ah Bawipa na kan tlanhnak thawngṭha hi a hmurka minung hmurka nih chim kho ding a si lo. A thuk tukmi na bia hi Bawipa minung hmurka nih a tlinh lai lo caah kan lakah nangmah nih na thiang thlarau ṭhawnnak in na bia hi minung rinh si loin nangmah nih kan lakah phuang ṭhan law Bawipa pumpak cio kan nunnak ah na kan tlanhnak thawngṭha hi a lak si loin Bawipa na sinah kar kan hlan khawh i nitinte na vailamtah tung hmai ah ra khomi le Bawipa na vailamtah ruangah Bawipa laksawng tampi a hmumi le nunnak thlarau khamhnak a co taktakmi kan si khawh nakhnga ding caah le kan nun hi na Bawipa na sunparnak caah hmang khomi kan si khawh nakhnga ding tiang na bia hi nangmah nih kan caah thluachuahnak pe ṭhan ko tiah Jesuh min kan in sawm kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuzan cu zoh usih ti ka duhmi cu vailamtah tung naih deuh usih ti khi a tlangpi in cun chim ka duh. Jesuh an thah lio ah hin ka ṭih ngaimi cu um ve ning law vailamtah tung hi ka naih ngam hnga maw ti khi ka ruat tawn. Zeicah si cun ral a tam tuk mah lio i Jesuh vailamtah tung i va kal kha mu. Jesuh a thattu lei kam a ṭan nak khin ah khin cun ral a tam lem lo. Jesuh lei kam minung si ahcun va kal ngam dingmi hi thil har ngai a si. Cucaah cun ka ruah tawnmi cu tahchunnak ah Jesuh zultu hna rak si u sih law maw Rom ralkap pawl nih an van thah cuahmah lio ah khan Jesuh zultu pawl cu kha kha Jesuh zultu na si ve lo maw an ti hna tikah khan thah ve ding an si caah an ṭih tuk i Gethsemane dum i an tlaih lio ah khan zeitindah si kha an zam tak dih. An mawh lo ka ti. Kannih zong hi um ve u sih law bawlung chuih lengmang mi hei cu tuan deuh ah kan zam men le te rang deuh hi pawl cu. Kawl pawl nan ka chim si le si lo cu veikhat cu mifir an dawi ciammam e. Kawl pawl cu mifir ti cu hong chuah cio si cu. Mifir an ti hong chuak ciammam e, an chuak cio i pakhat pa kha a rang tuk ciammam e, amah kha mifir an ruah an dawi an thah deng an ti ca. Amah zong nih an dawi kha thei ve lo, a hmai ah lum ruat a dawi peng ve rih ti si cu. An mal an mah ne dawi. Chim duhmi cu Jesuh pawng ah hin vailam an tah lio ah hin vailam tah tung khram a rak um si law zeitluk naih in dah kan naih ngam hnga timi khi ka ruat tawn. I. Pheh thulh thalh lo te maw kei ka naih ngam tuk men le lo te ka ruah. A ruang cu Kawl ralkap hmai hmanh ah khin biakinn kal ngam kha a har ngai te cu. Kal mei Rom ralkap hmai e Jesuh ka hram te ṭang ngai va dir timi kha a foi ti lo. Ralṭha mi hna lawng nih tuah ngam ding mi si. Mah tikah Bible chungah kan hmuhmi cu Jesuh ka hram ah an thah lio ah hin a dirmi minung phun nga kan hmuh khawh hna. Pakhatnak cu Bible nih timi kho ti dan si cu angki aa chutmi hna kha Rom ralkap pawl an si ti. Sualnak in a kan khamhtu Jesuh Khrih kan caah a thih lio caan ah khan vailam ka hram te ah an um ve ko na tein Jesuh kha an caah sullam rak ngei lem lo. A angki i chuhnak men hrawnghrang ti Bible tlamtlinnak men an rak cang ko. A naih bikmi cu Rom ralkap lehlam an rak si. Sinain Jesuh kha an caah sullam a ngei lem lo. A pahnihnak i vailamtah tunghram i a ummi minung pali cu hote dah an si kan ti si ahcun nu pali le jo, uh, nu pali le zultu Johan an si. Pakhatnak nu cu Mary a si i Jesuh Khrih nu si. Pahnihnak cu Salome a si i Jesuh Khrih nu Mary i a hawinu a si. Pathumnak cu Mary Magdalene si. A palinak pa cu si Johan a si. John a si. Jesuh nih a dawt tukmi zultu ṭha a si ve Johan hi. Cucaah cun minung phun nga nih Jesuh cu an zulh. Pakhatnak ah a kehram a ummi cu si Rom ralkap pawl an si. A pahnihnak cu a nu si. A pathumnak cu a nu hawinu si te. A nu hawinu Salome si. A palinak cu Mary Magdalene si. A panganak cu zultu ṭha Johan si. John si. Mah tikah vailam ke hram kha an phan cio ko na tein an comi le Jesuh sinin an hmuhmi thil kha aa dang cio. Vailam cu an neih cio. Tuzan caan zongah khi Pathian nih kan sinah chim ṭhan sawla ti. Vailam hi taksa in zeitluk in dah taksa in pumsa in zeitluk in dah Jesuh kan neih tinak nakin thlarau in Jesuh hi zeitluk in dah kan neih i amah he zeitluk in dah pehtlaihnak kan ngeih ti kha chim ka duh. Jesuh sinah a ummi pali hna kong hi kan chim tikah an caah vailam pawng um he sullam dang te an rak ngei cio. Pakhatnak ah Mary Magdalene kong van chim u law. Mary Magdalene cu vailam tung hram te a va um kha vailam pawng a um cu a caah ngaihthiamnak a hmuhnak a rak si. Rom ralkap pawl vailam tah tung hram an um cu Jesuh kha zei an rel lo caah an caah sullam a ngei lo. Sihmanhsehlaw Mary Magdalene cu vailam tung hram te i a va um kha a caah ngaihthiamnak a hmuhnak lam a rak si. Luka ngan pariat a hme pahnih a relmi cu Mary Magdalene cu a chung i a ummi khuachia pasarih kha Jesuh Khrih nih a dawipiakmi nu a si. Hi khuachia pasarih nih hin a nunnak hi hna an hnawh tuk, an ṭemṭawn tuk i an buaihbaih tukmi a si. Satan nih a nunnak, a lungput, a khuaruah a hrawh hrawh dih ding ah a caam hnawhmi nu a si. Cucu ho nih dah a teipiak kan ti si ahcun Jesuh nih cu ṭemṭawnnak chungin cun a chuah i a luattermi Jesuh Khrih nih luatnak a pek i damnak a hmumi nu a si. Jesuh he an i tonnak nih a nunnak ah thil khuaruahhar a pekmi nu rak si. Cu a nunnak a tlungmi Satan ṭemṭawnnak chungin Jesuh nih a luatternak ngaihthiamnak ruangah cun Mary Magdalene cu khaka dah phak vailam tung a va phaknak a si. Cucaah cun Pathian kan zumh i sualnak in luatter kan si tikah kan nunnak ah thlennak tampi a um tawn. Caan tampi cun Pathian kan zum kan ti nain kan nunnak ah thlennak a um lem tawn lo. Cucaah cun sual ngaihthiammi hna an nun taktak cu an nunnak ah thlennak nganpi ṭemṭawnnak chung in luatnak ti bantuk a um tawn. Phundang kan chim si cun muihnak in ceunak ah sual ngaihthiammi hna cu an phan tawn i Satan ṭhawnnak in Pathian ṭhawnnak chungah khan an kal tawn i sualnak tuahnak in ngaihthiamnak nun kha an phan tawn. Thlarau dam lonak in thlarau damnak taktak kha an co tawn i van pennak rocotu ah an cang tawn. Cucaah cun Mary Magdalene a nunnak kan zoh tik zongah Satan ṭemṭawnnak chungin a luattertu Jesuh a si tikah Satan pennak chungin khan si luatnak a van hmuh tikah khoika dah a va panh? A um tawnnak a um ti lo. Ṭih a nung tukmi vailam hram te ah khan a va phan ko. Ka ngaihthiamnak ruangah Jesuh ka hram a panhmi a si. Jesuh nih ṭemṭawnnak chungah a luatter kha a fian tuk caah aa lawmh tuk caah Jesuh ka hram i va kal kha ṭih a nung tuk nain sual ngaihthiamnak a sinak hmual nih khan Jesuh ka hram a phanhter kha kan hmuh khawh. Phundang kan chim si ahcun hihi Jesuh nih Mary Magdalene cungah a tuahmi zaangfahnak luatternak a si. Cucaah cun vel ngeihnak kan timi le ngaihthiamnak kan timi hi thawngṭha kan chim tikah hin Lai holh in cun remh ding cu ka thei lo nain a lak bak in kan comi a si timi hi a si rua lo cu ka ruah keimah nih cun mu a man a um zungzal. Jesuh nih Mary Magdalene hi luatnak a pek tikah Jesuh nih a pekmi a sung sunghmi a ngeih Jesuh nih hin Mary Magdalene nih amah luatnak ding caah zeizat dah pek a hauh ti kha khoika lawng dah va hmuh kan ti si ahcun khoika lawng dah va hmuh vailam tung hram ah va phanh lawng kha va hmuh cu. Cu hlan vialte cu Jesuh ṭhawnnak nih kha a ka luatter tiah ruah ko nain Satan ṭemṭawnnak chungin ka luat khawhnak taktak hnga dingmi caah man pek a haumi hi zeizat dah si ti cu Mary Magdalene nih cun vailam tung hramte a va um tik lawnglawng ah khan fiang tein a va hmuh cu. Aw, sual luatnak ding caah hin vanbawi fapa nih pei a nun a pek hau hi ti kha ṭha tein vailam hram a phak tik lawng khan a va hmuh. Cucaah cun vailam pawng i a va umnak ah khan a sual ngaihthiamnak man zeizat dah a si set kha Mary Magdalene a va hmuh khawh mi si. Zeizat man dah a si ti kha a va hmuh. Sualnak in kan luat khawhnak hnga ding caah ngaihthiam kan sinak ding caah hin zeidah hau? Jesuh a thih hau cu. A lak pin sual man khi a si bak lo. Jesuh bak nih a nunnak a pek hau mi khi a si. Cucaah cun luatnak hi man a ngei. Cu luatnak man cu zeidah si kan ti cun Jesuh nunnak ka rak si cu. Cucaah cun a lak in laksawng in pek timi kha a hmaan ko nain fawi tuk in kan van ruah a lak pin kan co sawsawh ti a ruat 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 in Jesuh a thihnak a nunnak a peknak khi zei rel lo fawi te cu ti. Cucaah cun miluat kan sinak hi khoika zeizat man dah a si? Kanmah sualnak an luat kho kan luatnak ding caah zeizat man dah pek a hauh ti hi vailam cungah kan ngaihthiamnak kan sinak kha kan theih i vailam tung hram ah kan va kal lo si si ahcun kan hmu kho lo. Cucaah cun Mary Magdalene bantukin Jesuh ka hram te ah nihin ni ah miluat kan sinak hi inn ah topi loin vailam hram ah kan kal ding hau. Cucaah cun phundang kan chim si cun muihnak in ceunak kan phaknak ding caah Jesuh kha van ceunak in vawlei muihnak ah aa ṭhial a hau. Cucu a man a pek a hau mi si. Muihnak in ceunak kan phak khawhnak hnga ding caah Jesuh nun kha van ceunak in vawlei muihnak chungah aa ṭhial a hau. Satan ṭhawnnak in kan luat i Pathian ṭhawnnak kan co khawhnak hnga ding caah Pathian nih Jesuh kha a kaltak i a hlawt a hau. A man a fak taktak mi si. Kan sualnak in ngaihthiam kan si khawh nakhnga kan caah Jesuh sual phurhter a rak hau. A sawsawh an rak si lo. Kan sualmi vialte kha kanmah nih kan phorh khawh lomi pi kha hodah phorhter hau? Jesuh nih Jesuh phorhter rak hau. Thlarau in a rum bikmi kan si khawh nakhnga ding caah Jesuh nih sifak lakah sifak bik sinak kha a co a hau. A lak rak si lo. Cucaah cun ngaihthiamnak cu man pek a hauh bantukin Mary Magdalene zong vailam pawngah a rat kha mawh hrimhrim lo. An vui lio le a thawh ṭhan lio zong ah khan Mary Magdalene he zei si Jesuh pawng te ah a um peng a mawh lo. Zeicah a sualnak caah Jesuh nih nun a pekmi kha a caah sullam a rak ngei tuk. Amah sual ngaihthiamnak ding caah a man zeizat dah si ti kha Jesuh nunnak pei ka luat khawhnak hnga ding caah i pek a haumi a man zat cu Jesuh van Bawipa nunnak pe si ti kha fiang tein a theih caah Jesuh an thah lio zong a pawng te a um i Jesuh thla nih an vui lio zong a pawng te a um i Jesuh a thawh ṭhan lio zong ah khan cat lo tein Jesuh a dawi pengmi nu a cannak si. A ruang cu a nunnak caah luatnak ka hmuh khawh nakhnga ding caah man hi Jesuh nunnak pe a si ti kha fiang tuk a theih caah vailam a naih zungzal ko. Hlaphuah thiammi nih cun ka sual ngaihthiamnak ding caah A man zeizat pek a hauh he ka thei lo a ti. Mirang hla si ma kha. Tik dik praise and worship ca zong ah leh ding si ka ti ti. I never know. Ka hngal ti lai lo ti. Zeizat dah ka sual man hi pek a hauh ti ding hi ti hi zeitik hmanh ah ka thei ti lai lo ee ti cu. Phundang kan chim si ahcun zeizat man set dah kan sualnak caah hin pek a hau kan ti si ahcun vanbawi fapa nunnak man zat khi pek a hau cu. Ko lo mei? A sa sawh rak si bak lo. A man rak fak tuk. Cucaah cun kan sual ngaihthiamnak dingmi a man cu vanbawi fapa nunnak kha a rak si. Zeitluk in dah cu tluk i a sungmi man in a kan cawtu cu thlarau in kan kaltak khawh lai. Cu tluk in nunnak pek in a kan dawtu kan caah zungzal luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah nun a petu pa cu zeitin in dah cucu kan sualnak luatnak ding caah a nunnak pi khi a man zat pek a hau ti kan theih ko si ahcun zeitin in dah kan cu cu pa cu kan kaltak khawh. Cun Mary Magdalene a fian bakmi zeidah si kan ti si ahcun Satan pasarih khuachia pasarih ṭemṭawnnak chungin khan a luattertu Jesuh kha i sual luatter khawhnak hnga ding caah a pek dingmi cu vailam tung in an thlaimi Jesuh si ti kha a hmuh tikah zeitluk in vailam tung hram in ṭih dir kha ṭih a nun tuk zongah a kaltak bal lo i a zulh pengnak a ruang cu cu rak si. Cucaah cun nihin ni ah kan sualnak in miluat kan si alak kan pek kan si ti kan i lawmh lio caan ah hin miluat kan si khawhnak hnga ding caah a man cu Jesuh nunnak si ti rak thei u selaw vailam tung hram i va dir hi zeitluk ṭih a nun zongah kan dir ngam ve ko lai ti ka ruah. A pahnihnak ah vailam tung hram i a dirmi nu cu Salomi timi kha a si. Salomi cu Mary i Jesuh a nu i Mary a hawinu a si i ani caah hin cun zeidah si ve kan ti si ahcun vailam hram va dir cu zei si sual i theihnak hmun a rak si. Hi nu hi ka uar ve nak cu Zebedee nupi a si i James le John nih an nu a si. James le John nih an nu a si i anih cu zeidah hal kan ti si ahcun Jesuh sinah thla a cammi cu Jesuh Khrih van sunparnak na co tikah ka fale he khika ṭhutter hna ti na pawng te ṭhutter hna ti ko cu kalmai nu ṭha taktak si ka ti fale caah maw Jesuh pawng i ṭhutter ma cu cu vailam tung hram zong a si rih lo khika si vancung khua bak maw a bantuk nu ngeih hi cu hlawk tuk ka ti Cu tikah mah thai ngan pakul kul le a hme pakul le pakul le thum chung kan hmuhmi cu Bawipa Pathian pennak chungah na um tikah Jesuh pennak chungah na um tikah fale hi nawrlei le na kehlei ah ṭhutter te hna tiah lungthiang tein Bawipa thluachuah kha coter ding caah thluachuah hmuh thluachuah pek piak ding caah Bawipa Jesuh kha a hal piak. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ol tadok kan a let lo. Zeitindah a ti? Zeidah a hal kha zei si Salomi nih khan a rak thei lo. Jesuh nih a lehmi cu ka din ding hrai hi zei si an ding kho ve lai maw a ti. Ka tuarmi harnak hi an tuar kho ve lai maw tiah a ti. Salomi nih a halmi hi zei si mah zawn ruahnak pi lawng khi rak i tel cu. Temhtuarnak a rak i tel lo. Solmei thluachuah hmuh pi lawng khi a rak i tel i phundang kan chim cun hakkauhnak pi lawng in khan ka fale nih thluachuah hmu hna seh ti pi lawng kha vancung pennak ah Jesuh hram ah to hna seh ti pi lawng kha rak ruah. Jesuh nih a lehmi zei si hi thil hi ol tadok in co khawh a si lo ti kha a rak chimmi kan hmuh. A fale nih bawi ṭhutdan cu an co maw kan ti si ahcun bawi ṭhutdan hi pek sawsawhmi thil a si lo i a man liam a hauh caah an co lo. Salomi nih a philhmi cu dah si kan ti si cun laksawng i a man kha a rak philh diam. Laksawng hmuh hlan ah temhtuarnak in a hau ti kha a ruat lo. Ani nih hoi. Cucaah cun vailam tah loin sui luchin a um kho lo ti kha hi hnu nih hin a rak thei lo. Temtuarnak hrai ding loin sui luchin zong hi chinh khawh a si lo zia kha hi nu nih an rak thei ve lo. Cucaah cun Jesuh zei si pumpak hmanh vancung sui khua i Pathian nih sui luchin a chinh i min vialte lak min sung bik a pek khawhnak hnga ding caah amah Jesuh hmanh khoika dah a thih ta hau vailam cungah thi ta loin cun cu laksawng cu a co kho ve lo. Cucaah cun caan tampi ah kan hak a kau tawn i Salomi zong hi a fale caah hakkau in a hal. Ka fale pahnih hi zei si ṭhutdan an conak ding caah temhtuarnak an in i an hlawh a hau ti kha Jesuh Khrih vailamtah tung kha an i put ve a hau timi kha rak ruat lo. Lai hal pi bak rak hal ko. Tutan zumtu a lak in Pathian nih khamh kan si ti ol tadok in mu i nuamh tuk zong khi kei cu malh lak ruah cu ka palh sual hnga ka pian thar lo tuk cam si zei cu ka thei lo mu. Mah ca khin James cu zeitin dah si? Bawipa orhlei kam ah Bawipa vancung kuan um tikah na orhlei kam le kehlei kam ah ka chiah piak ko hna tiah timi James cu zeitin nan tuah? Mi nih an thah ko cu. Johan zong cu thah ṭih ah zaam. Salomi nih vailam tung pawng i a dir cu zeitin dah si kan ti si an phun dang kan cun hlawtnak a si tiah kan ti khawh. Sui le chin co ding ah Jesuh nih zeizat dah a pek a hauh ti kha fiang tein vailam ah a vailam hmai ah a va dir tik lawng khan Salomi nih cun hmuh khawh ve cu. Cucaah Jesuh nih van sunparnak kha hlaw in kan ca i a nunnak a pek ding in sal din kan caah nunnak pe kan nunnak kan nih kha nunnak peknak ding caah sal dirhmun ah a dirnak kha Salomi nih khoika lawng dah va hmuh kan ti si ahcun vailamtah tung hram i a va um tik lawng ah khan a va hmuh khawh. Cucaah cun caan tampi ah kan minung duhnak pi in Jesuh hi halmi kan ngeih ṭheo tawn. Jesuh nih a kan chimhmi cu ka dinmi hrai hi na ding kho lai maw ti kha si tawn. Cu tikah zumtu pawl nih kan leh tawnmi cun no kan ding kho lai lo. Amah belte zei si kan thlacamnak he cu kan let phot la za ko te thla kan cam tawn cu. Vei. Kan duhmi pi phuk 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 kan hal. Cheukhat hoi hna cu an thlacam ran tuk nak an zei an cam nawn thei tawn lo cu. Kai zong hi lungthiang tein i lai bak rawl einak thlacam phuk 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 cam ka hmang cu. Bawipa atu zan rawl na kan pek mi cu oh, sorry ka i cang lai ca ti ka hmang. Oh. Kai cu rawl ka ei tam tuk tikah khin rawl einak ka zah deuh cu. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun chim duhmi cu Jesuh Khrih sinah ol tadok in thla kan cam tik zongah Bawipa nih zeiti temtuarnak tel lo pi in khin Jesuh vailam i put lo pi in khin kan halmi thluachuah pi lawng khi hmuh kan duh tawn ko cu. Cucu Salom mi zong nih khan a rak palh ve mi thil cu a si. A fale laksawng hmuhpi ding pi lawng kha ruat i Jesuh nih timi cu zei si? Ka din hnga dingmi hrai hi an ding kho lai maw? Ka tuar kho ka tuar hnga dingmi an tuar kho lai maw? Kan nih zong kan hal ve tikah lak zei si Bawipa thluachuah kan van hal tikah ka din dingmi hrai na ding kho lai maw? No. Bawipa thluachuah tu ka pe phot ko. A von nolh ṭhan i a kan hal ṭhan. Ka tuarmi harnak hi nan har kho lai maw? Nan nan tuar kho lai maw? Zei kan ti ṭhan? No. Thluachuah hmuh lawng kan duh. Temhtuarnak cu zei si? Kan duh lo. Jesuh kan leh mei ko cu kan nunnak kan maw. Cucaah cun kan palh tuk tawnmi cu Shalom mi nih hin zei si kan sin ah thawngṭha a chimmi cu vailam hmun cu sual muhnak hmun a si. Cucaah cun vailamtah tungah kan va phak a si si ahcun zeidah kan hmuh tawn? Kan hakkauhnak vialte le Pathian caah temhtuar kan in duh lonak vialte khi vailam tung i kan va phak tik lawng khin kan va hmuh khawh. Cu lo i vailam tung kan phak hlan paoh cu Pathian thluachuah pi lawng kan duh lai e. Vailam tung kan va phak tik lawng ah aw mi chambau mi hakkau santlai lo pei ka rak si hi ti kha kan i thei i zei si Bawipa caah temhtuarnak in ding tu pei ka rak si hi mi luat ka si hi a lak rak si lo a man pek pei pek rak hau si ti kha kan i fian hnga ding mi thil kha sialawm mi zong nih kha fiang ten a va hmuh mi si. Cucaah cun vailam cu vailam cu kanmah duhnak kaltak in Jesuh nih kan ca i a tuarmi fahnak kan hmuhnak hmun a si. A pathumnak ah Mary. Mary caah cun Jesuh a hringtu nu Mary caah cun vailam tung pawng te a va dir cu zeidah si? Thluachuah hmuhnak, laksawng hmuhnak hmun a si. Mary cu hringtu nu a si bantukin Jesuh nih vailam cung tiang zong ah hin a philh lo i a zultu le a nau le pawl kha zeitindah ti hna kha a von zoh hna i a nu kha a hmuh tikah a zaangfak tuk zei si khaka ah khan nan nu a um kha ṭha tein rak zohkhenh u. Cucaah cun zei ruangah dah Jesuh nih a nu cu laksawng a pek phundang in si cun a nu kha lungkuai in a ummi kha hnemtu ding zohkhenhtu dingah Jesuh nih laksawng a van pek khi si. Zei ruangah dah laksawng a pek kan ti si ahcun laksawng zong nih hin man a ngei ve. Zei man dah ngei kan ti cun Mary nih hin laksawng a co khawhnak hnga ding caan a pekmi thil a tam tuk. Fahnak tampi a tuar ve. Zei fahnak la harnak dah Mary nih hin a tuar kan ti si ahcun Luke a ngan 2 35 kan fiang tein kan hmuh khawh. Mary nih zeidah a tuar? Jesuh hrin tikah Mary nih fahnak a tuarmi zeidah si kan ti si ahcun va a ngeih laimi pi kha a si cancel tuah bantuk ah cang ti lakfa a pawi. Cu tikah minung mit ah minchiatnak vialte kha a tuar. Cucun zeisi ningzahnak vialte kha a tuar. Cu lawng cu si loin Jesuh Khrih a pawi ruangah khan a von hrin ruangah khan khoika dah zam hau an khua zong a um ngah ti lo Egypt ram lei te hna ah zam a hau. Skolomei a fa luatnak ding caah. Cucun fa cu a van hring ṭhan i zeidah a tuar kan mi hmai khap tuk lai lo ka timi cu amah fa a van ngeih ruangah zeidah si kha a fale ṭhi ngakchia vialte kha thah dih an si hoi cu. Cu Christmas hla te zong ka ṭial le kan ni nih lawm ngai in Christmas caan te kan lawmh lo lio caan ah Herod siangpahrang nih a rak thah piakmi hna an fale a thah piakmi hna chungkhar ahcun Christmas caan hi zei si ngaihchiat zun ngaih par a par caan si philh lo ding si. Ka hei chim numi cu Mary nih Jesuh hrin ruangah hin a tuarmi ningzahnak a tuarmi Egypt ram i va zamnak zei si a tuarmi zei si fano vialte thah piakmi hna i zei kan ti lai hmaikhah lonak mu Jesuh a hrin ruang hin Mary nih a tuarmi thil tam tuk a lakpi in a hring lo cu vialte Bawipa caah a tuarmi ruangah cun a donghnak ah ralṭha tein vailam tung hram tiang kha a dawh Jesuh a dawt ruang a va phak tikah Mary cu ahcun vailam tah tung hram a va phak cu temtuarnak vialte a rak in hnu kha si caah Jesuh nih zei lawng dah rak pek laksawng lawng a rak pek seh. Cucaah cun Mary caah cun vailamtah tung cu zei si laksawng hmuhnak hmun a rak si. Cucaah cun zeitindah Mary nih hin a tuar lai tiah kan ruah cio ti he biahalnak a si. A lung a rawk tuk lai. Vailam cungah Jesuh hmuh lio maw? Jesuh nih a nu sinah rak timi cu kha ka nu ka pa rian ka ṭuan deng cang he a ti. Ka pa fialmi rian ka ṭuan deng cang he rak ti cu. Cu lio ah Mary na ruah laimi cu aw Jesuh hi zei si ka sinin aa ṭhen cang lai hi ta. Mah di hnu cun ṭhen sawsawh hmanh si lo zei si thih vial talak i ningzah taktak ah an ruahmi ningzak taktak i an ruahmi vailam cung i thi ding kha si hoi cu. A donghnak ah cun cu hmun ah cu a va hmuh hoi cu a fapa cu mu. Cucaah cu a chung chuakmi a fapa kha ka nu na sinah ka um kho ti lai lo phundang cu mission rian ka ṭuan cang lai nanmah pawl Africa ah piangthar tak mission ka kal lai te ti ulaw nan nu le nan pa nan thlauh khawh men na ko lo a sa kho lo ai mission cu a ṭuan mi nih ṭuan ko hna seh ai ti phun a thawh lawm deuh in kan nih cu kan ṭang lai ti phun maw a fawi te cu Jesuh zong hi innchungkhar khan ka nu ka kal cang lai ka pa fialmi rian ka ṭuan cang lai ti tak ah a ti lio caan a nu lungkuai tuk lai cu lawng si lo vailam tung tiang ah an thlai lio caan ah thih vialte lakah ningzah bik tlak thihnak a tuar lio caan a va hmuh tikah lungkuai tuk lai. Cucaah cun Mary nih hin catial thiam pan a timi cu vailam i a fapa a zoh tikah hin a nun nih a celh lai lo ee a ti. A hlei tein zei ruang ah dah a celh lai lo kan ti si cu a thihnak hmun ruangah khan a si. A ti. Zei ruangah thihnak hmun a si kan ti si cu vailam cung i thih kan timi cu kha lio caan i thih vialte lakah misual bik pawl an thihnak hmun a si. Thih sawsawh te khin chungtlik tlangrai khin va thi selaw Mary caah hin inn tuar hmanh a fawi deuh men lai. So mai. Sihmanhsehlaw misual pawl sual bik mi pawl thihnak hmun ah a fapa kha ningzak hmualpho a va hmuh tikah cun a nunnak ah hin fei chunh bantukin a lung a kuai lai ee ti cu. Cu lungkuainak vial cu Mary nih a tuar. Jesuh nih a nu cu a zoh tikah a zaang a fak a tuk. Ka caah hi vialte ningzahnak a tuar. Ka caah hi vialte zei si minchiatnak a tuar. Ka caah hi vialte fahnak a tuar tiah Jesuh nih vailam cung a nu cu a van zoh tikah zeidah si? A zaang a fak tuk cu. Cu a nu cu a zaang fah tikah Jesuh nih zeidah a tuah kan ti si ahcun ka nu nangmah le keimah cu pehtlaihnak kan tuah ṭhan lai. Zei pehtlaihnak dah kan tuah lai ti si ahcun ka zultu vialte lak i ka zumh bikmi Johan hi nangmah zohkhenhtu dingah kaan pek ti laksawng ka pek ko cu ta. Cucaah cun van ah ka kir ṭhan lai. Hi ruangah hin nang le kei cu pehtlaihnak thar kan ngei lai mu phundang kan chim si ahcun. Siseh, nangmah nih hnangamnak taktak na lungthin in na ngeihnak ding caah le a kuaimi na thinlung damnak ding caah le na tuarmi fahnak hnemtu dingah Johan kha aan pek lai a ti. Johan kha ka nu hi rak zohkhenh te ṭuanvo a pek. Cucaah Mary ngaihchiatnak le Jesuh nih Mary ngaihchiatnak cu Jesuh nih a theih i a tuarpi. Cucaah a zumh bikmi a zultu John kha a rak peknak a si. Jesuh cu a no pek dingah a nu laksawng pek dingah chawva a ngei hoi lo cu zaangfak in. Ka nu he tang ka tom hi thi ding ka ngei lo. Jesuh a sifak tuk. A nu caah tuah khawh bikmi cu zei si? A zumh bikmi a hnuzul pa Johan pek kha si ko. Cucaah cun angki zun khat ngeih chun te hmanh kha ralkap pawl nih cun zei si an thleh piak dih cu. Zaangfak si Jesuh Khrih kha. Cucun zeidah a nu Mary cu a pek kan ti si cun John kha a pek ko. Cu thok cun John nih Mary cu an inn ah a umter i zei si a zohkhenh. Mary caah cun vailam tung hmai i va dir cu laksawng cohnak hmun a si. Pathian nih hin amah caah harnak a tuarmi le Bawipa caah lungkuaimi hna cu laksawng a pek hrimhrim hna ti kha hi zawn han kan hmuh khawh. Bawipa caah fahnak a tuar i Pathian kan dawt ruang i lungkuainak a tuar i Jesuh kan caah thihnak ruang i serem loin khoika dah um hnga tiah Jesuh kong a lungre thei in a vak vai pengmi hna cu Bawipa nih vailam tung cung ah rak hmuh hna i laksawng a pek hrimhrim hna ti kha hi zawn ah kan hmuh khawh. Cucaah cun Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a tuarmi kan tuar ve ahcun amah sinah sunparnak kan co ve lai ee a ti Baibal ca nih maw. Cucaah cun Jesuh cu kan comi laksawng a va si lawng si a Jesuh hrimhrim khi kan comi laksawng hrimhrim kan comi laksawng a va si lawng kha si loin amah hrimhrim ke Pathian nih van ah laksawng tampi a pekmi pa a si. Cu laksawng zong cu vailam in a rami laksawng kha a si ve. Vailam thihnak nih laksawng kha Jesuh Khrih zong kha a pek ve. Pathian fialmi lam cungah temhtuarnak in ruangah khan Jesuh lila zong cu Bawipa nih laksawng a pekmi pa a cang. Ti. Cu ve bantuk in cun Jesuh caah temhtuarnak ingmi Mary zong kha zei si Bawipa nih vailam tung hram ah laksawng a pek ṭhan ve. Cu ve bantukin nannih kannih zong hi Jesuh Khrih caah lungkuai in vailamtah tung hram ah kan kal si si ahcun Bawipa nih thil pakhat khat cu kan cungah tuah ko lai ka zumh. A pathumnak ah Johan. Johan cu vailam tung sam cu zei a va laknak hmun dah si tiah nan ruah? Ṭuanvo an peknak hmun bak si cu Johan ca cun te. Cucaah cun zumtu kan si kan timi hi sual ngaihthiam lawng le zei si laksawng hmuh ding lawng kha rak si lo cu. Zei ruang zeidah a tel chih? Ṭuanvo a rak i tel hrimhrim. Zumtu kan sinak hi. Cucun Johan cu vailam ah rian pek a si. Kan theih dingmi cu Johan cu vailam hmai ah khan phundang si ah kan chim ahcun hrimh ṭhannak kha Bawipa nih a pek. Hrimh ṭhannak he a dir. Zultu dang he Gethsemane dum in an um lio ah khan zeidah a tuah ve kan ti si ahcun amah nunnak luatnak ding caah zeidah a tuah? Jesuh cu a zamtak ve ko cu. Sihmanhsehlaw John cu vailam tung hram ah khan a rak kir ṭhan. A zam thai lo. Cu tikah amah cu hrinṭhannak a hmu i mi zei ah dah can ngaihthiamnak a comi pa aa cang. Voi tampi ahcun Jesuh hi kan zamtak he kan hlawt ve tawn ko cu kanmah kanmah zong hi mu nifatin te kan nunnak ah hin a kan tlanh tinak thawngṭha cu an kan chim i kan i lawm tuk. Amah caah nun a tuarmi hna cu laksawng a pek hna. A lak in kan nunnak kan khamh kan ti kan lawm tuk. Sinatein kan zamtak ṭhiamṭhiam tawn. Kan zamtak tawn. Nitin te kan nunnak kan zamtak tawn. Cuahcun Johan bantukin zeisi kan zamnak hmun in khan vailamtah tung kanmah nunnak ruah ah kanmah duhmi thil kan tuah i Jesuh kha kan zamtak hmun in khan kan rak kir ṭhan kha a hau ve. Zeidah kan tuah lai i zeitluk in dah zeidah kan tuah i zeitluk in dah kan sual timi kha cu biapi a si lem lo. A biapi bikmi cu kan sualnak tom talot he i ngaichih in vailamtah tung hram ah kan rak kir ṭhan ding kha a biapi tuk. Vailam cu ngaihthiamnak conak ding caah le sualnak in luatnak ding le hrimhṭhannak kan hmuhnak hnga ding caah kan kalnak dingmi hmun a si. Vailam a fuhmi hna nih cun sual ngaihthiamnak le nun hrimhṭhannak kha le ngaihthiamnak hrimhrim kha an co. John caah cun ka chim bantukin khan vailamtah cu zei si ṭuanvo laknak hmun a si. Vailam hram i va dir ding hi zei si a himmi hmun cu a si bak lo. A fawimi hmun zong a si lo. Cu tikah vailam tung i kan kir ṭhan khawhnak hnga ding caah hin Jesuh dawtnak aa tel a hau. Vailam va fuh ṭhan timi cu a fawi ti lo. Jesuh nih zei si nan vailam tung kha i put u law ka zul u ti cu mu. Ahohmanh a vailamtah tung kha aa put lomi cu zei si ti a ka zultu si awk aa tlak lo kan ti. Cun vailamtah tung va put ṭhan i Jesuh an thahnak hmun va kir ṭhan timi cu a himmi le a fawimi hmun cu si bak lo. Sihmanhsehlaw sual ngaihchih in kan caah nunnak a pekmi pa hi hram i va kir cu kan caah thluachuahnak hmuhnak le thlarau damnak kan hmuhnak hmun a si. Cucaah cun John nih kum khat a rauh hnu ah a ṭialmi cu zeidah si kan ti si ahcun kuatkhatnak Johan a ngan pakhat hme pakua kan timi cu kan hmuhmi cu Johan kuatkhat a ngan pakhat hme pakua. Kan sualnak kan phuan ahcun ti zumhtlak Pathian nih a kan ngaihthiam lawng si loin dinnak chungin dinlonak chungin a kan thianter e. Jesuh nih John cu hrimhter ṭhan i ṭuanvo a pek. Zeitindah a pek kan ti si John kha ka nu zohkhenh dingah keimah ai ah ka dir lai. Kei cu vawlei ah ka um ti lai lo, ka nu zohkhenh a hau. Cucaah keimah ai in ka nu hi rak zohkhenh. Ka nu i a fapa ah na rak i cang lai tiah John cu ṭuanvo pek si. Cucaah cun John caah cun vailam kam i dir cu mi zohkhenhnak ṭuanvo peknak hmun kha a si. Cucaah zumtu paohpaoh cu Jesuh ai ah dir dingin ṭuanvo pek kan si. Johan a ngan pakul le hme 21 ah ka pa nih a ka thlah bantukin kan thlah ve hna. A ti. Cucaah cun tuchun kan chim bantukin Khrihfa si hi vancung khua kai lawng kha rak si bak lo. Ei si vawlei cung hrimhrim ṭuanvo kan rak ngei cu. Bawipa nih a thlahmi kan rak si. A caan caan cu khamhnak lawng ah kan i lawm i vailam hram ah kan kal lo cu. Jesuh nih a kan pekmi ṭuanvo zong kan tuah duh lo. Kal mei? A lak kan pek kan si ti tiang lawng hallelujah amen kan ti. Ṭuanvo kha kan zaam tak cu. Midang nih phor te ko hna seh hei ti phun nawn in mu. Piangthar deuh mi pawl nih khin pu hna ngat seh an hallelujah amen lawng tam hei ti phun in mu. Kan ti cu. A ngaingai cun sual sualnak chungin luatter kan sinak a man hi aa zat dih ko. Aho hlei khi ṭuanvo an nei lo. Kan dirhmun cio in Bawipa nih ṭuanvo pekmi kan si. Cucaah cun vailam ah a rami kan si ahcun Jesuh dawt dingah Jesuh nih midang va dawt dingah zohkhenh dingah ṭuanvo nganpi a kan pekmi ṭuanvo ngeimi kan si. Jesuh nih mi a dawt hna bantukin midang va dawt dingah ṭuanvo a ngei vemi kan si. Tu tuchun ni tla kan chim bantukin khan mino kan si lio caan ah atu bantukin khuai ah kai he sual a si ti cungah ka ti bak lo maw sinain a khuai ah kai pi lawng hi mino si ah kan ruam hi a poi ko cu. Atu zoh law Khrihfabu Lai Khrihfabu tam deuh cu choir kai bak he dok kan tuahmi titi cu si ko cu mah pin kan tuahmi um bak lo cu min hmai zoh lo tein kan chim ahcun mu zei ko he kan tuah mino hna nih a zei ko cu he Jesuh ca kan tuarmi hi um si set ko lo maw camping crusade an kan au piak kan pa le nih alak bak kan kham si ti fatin te mitthli he ṭah tha nuam a thaizing hip ti ma ning kel a zei van le vailam cu chim lo chan tling hman kan i put lo cu ko mai cit awk tha se law vailam kan i cit ring ha Japan pa nih mah ca cun no handle on the cross vailam he i tlaih i duhnak poah ah moknak ding caah handle um lo ee. Atu cu van lam pei kan duhnak lei poah kan mong cu. Ko mei Jesuh vailam khi kan i cit i kan duh ah power steering phun in kan hman i a tha tuk a rang rang kan kuih cu kanmah nih a tha kan tinak lei poah ah. Cun hoi ka hei chim duhmi cu vailam cu ṭuanvo Bawipa nih a kan peknak hmun a si. Vailam tah cu ṭuanvo peknak. Caah cun vailam naih deuh hi kan rak hau ngaingai. Pathian nih um hna seh ti a kan duhnak hmun zong hi vailam tah a rak si. Cucaah cun biadonghnak ah ka chim si ahcun Jesuh a thih lio ah vailam hram ah a dirmi minung panga an um i Jesuh kha biapi ah chia lem lo a ummi Rom ralkap hna caah cun Jesuh vailam cung i thih cu zei si? Zeihmanh sullam a ngei lo. Cucaah cun ṭuan zei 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 ni dah Rom ralkap pawl kha vailam hram ah umter hna kan ti si ahcun zei nih umter hna? Ṭuanvo nih umter hna cu an rian ruang an va um sawsawh. Jesuh thih le thih lo khan khermi si lo. Ko lo mei? Cu ve bantukin Khrihfa kan sinak zong ah Jesuh kan caah thi timi kha ruat setsai loin biakinn ah kan va kal le kan tuah tawnmi phung peng kan tuahmi hi cu Rom ralkap pawl vailam hram i an um tluk hrawnghrang khi si lai ti ka ruah. Cucaah cun Jesuh a angki lawng i thleh zei si camcaw phung a zutmi ṭukṭak ti Pathian thluachuah hrawnghrang kan hmuh men lai ti phun biakinn ah kan kal si mi he kan i thei deuh hei ti phun mu. Mi hngahnak ding caah Khrihfa hlubu kha sa rih ko u hei ti phun kha. David Van Bik nih ya mi hngahnak an phuahmi hla dawh ka theih bal lo a ti an ti cu. Khrihfa hlabu te hna hi zei si mi hngahnak ding rak si lo cu. Zeidah rak si? Thangṭhatnak hla rak si cu. Cu tikah kan um cu dah an pi zoh hmanh u. Si ko lo mei? Rom ralkap tluk hrawnghrang dawh kan si cu. Zei angki dah hmaizarh hi kaa hruk hnga hei thuak mu. Tutan ka sam hi pawl nawn si kaw. Hmaithla hi cu nak deuh sel ṭha men le. Atutan hi a lai tiang ka kerter hmaithla cu hong sang deuh seh mu. A ka kernak sau tuk cang i ding seh hei ti hrawnghrang mu. Cu tikah nu pawl kha kan thangchiat hna biak si lo mu. Ka hei chim duhmi cu biakinn kan va kal dan khi ka chim duhmi si kan lungput khi mu. Cucaah cun Jesuh thihnak khi tuaktan lo pin vailam tung hram i kan va um pengmi khi Rom ralkap tluk hrawnghrang kan si tikah kan za zeihmanh sullam a nei lo. Cucaah cun vailamtah tung cu zumhnak he ngaihthiamnak kha a theimi hna caah cun Mary Magdalene ca cun zeidah a si? Sual ngaihthiamnak hmun kha a rak si. Sual ngaihthiamnak hmuhnak hmun si. Jesuh nih a zum lomi hna Jesuh nih a zum lomi na si sual si ahcun vailam hi Jesuh Jesuh a zum lomi kan si sual ahcun vailamtah tung hi Jesuh zumhnak ding caah a hramthawknak hmun a si. Cucaah cun Mary Magdalene nih a fian bakmi cu zei si a sualnak Satan ṭemṭawnnak chungin a luattertu pa kha fel tein a zul peng tikah a donghnak zeidah va hmuh? Aw ka sualnak man hi a nunnak pei rak si ti kha a hmuh tikah Jesuh he aa ṭhen kho ti lo. A pahnihnak ah Salomi caah cun vailam tung hram i a va dirmi cu zeidah a si? Aw misual pei ka rak si ti kha aa hmuhnak hmun a si. Zeicah ka fale caah pei ninghngal tuk in ol tadok in thla ka rak cam hi. Ol tadok in rak si ṭung lo. Hakkau pin ka duhmi lawng pei Pathian hi ka rak hal hi zei si. Ka caah a thihmi pei rak ngan tuk hi ti amah a sualnak a rak hmuhnak hmun kha a si. Cucaah cun vailam kan va naih tik paoh zeidah kan hmuh kan ti si cun a chambaumi kan nunpi. A chambaumi kan nun ruangah thimi Jesuh zeitluk in dah a nunnak a man a ngeih dan kha vailam tung hram lawng ah khan kan va hmuh khawh tawn. Cun vailam Pathian dawtnak a thei cangmi na si. Bawipa caah nun temtuarnak le Bawipa caah lungkuainak a ngei cangmi na si ruangah Bawipa a zul pengmi na si si ahcun vailam tah hram na va phak tikah Mary bantuk zeidah na hmuh lai? Laksawng a hmumi na si lai. Cucaah cun vailam tah tung va naih hi zei si? Miaknak lawng te si. A palinak ah Bawipa a zamtakmi kan si sual i kanmah duh ning in kan nunnak kha humhak duh ah Pathian a kaltakmi kan si sual si ahcun Johan bantukin ngaihchihnak he vailamtah tung hram ah kan va kir ṭhan si si ahcun Bawipa nih amah ai ah vawlei ah thlahmi ah kan cang. Cu tikah ṭuanvo kan nei i zei si mi dawt ding ah ṭuanvo a ngeimi ah kan cang. A sunglawi tuk vawlei cung kan nun chungah kha ṭuanvo kan nei. Cucaah cun tuzan caan ah mino vialte kan dihlak sinah chim ka duhmi cu vailamtah tung hi Jesuh an thah lio ah hin um a selaw kan neih ngam hnga maw? Nihin ni ah vailamtah tung kha neih awk a um ti lo caah kan pum in neih awk a um lo caah zeitindah kan neih ve hau? Kan thlarau in vailamtah tung hi kan neih ve hau. Cu vailamtah tung cu thlarau in kan neih a si si ahcun kan nunnak ah thlennak pakhat khat cu um ko lai. Cun vailamtah tung hi neih deuh hna usih ti kha tuzan caan ah ka chim khawhmi siseh law kan caah ṭhami um cun Pathian nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Ka lawm tuk.